Знаг телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийы Хуриты Батрадз, цыбыртӕн абон эфиры. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны фарстыты фӕдыл хицауады сӕрдар йӕхимӕ райста уӕрӕсейаг делегацийы. Республикӕйы йӕ тӕмӕны ис бынӕттон мыхуырад рафыссыны кампани. Могуты хъӕуы фермертӕ райсынц хорз тыллӕг, фӕлӕ сын проблемӕ у йӕ реализаци кӕнын. Афоныл карстӕг сывӕллӕтты хъуамӕ иу фонимӕ 6 центнер, 30 центнер райсӕм хорӕй. Иу фӕттӕ фонимӕ 6 центнер та мӕнӕ уыдзӕни, фӕлӕ йӕ проблемӕ у, иуылдӕр тыдтытӕ сӕ фӕкӕнӕм ӕви. Буроны цъыфы зӕй кӕй рацыд, уый фӕстиуӕгӕн Транскамы фӕндаг у хгӕд. Автотранспорты змӕлд урӕд ӕрцыд райсом 5 сахатӕй фӕстӕмӕ. Ӕмбӕлон службӕтӕ активон куыст кӕнынц фӕндаг асыгъдӕг кӕныны фӕдыл, хъусын кӕны нӕ республикӕйы Уӕлвӕткон уавӕрты министрады пресс-службӕ. Президент Бибылты Анатолий фембӕлдзӕн «Газпромы» разамынды сӕрдар Алексей Миллеримӕ, уый тыххӕй хъусын кӕны президент ӕмӕ хицауады пресс-службӕ. Фембӕлд уагъд ӕрцӕудзӕн Мӕскуыйы ӕмӕ дзырд цӕудзӕн Хуссар Ирыстоны районтӕ ӕрдзон газӕй сифтонг кӕныны фӕдыл. Дзырд ма цӕудзӕн егъау проекты юридикон фарс ӕмӕ тарифты политикӕйы фӕдыл дӕр, банысан кодтой пресс-службӕйы. Ӕмӕ ма ноджыдӕр президент ӕмӕ хицауады пресс-службӕйы иу хъусынгӕнинаг. Президент Бибылты Анатолий официалон ӕгъдауӕй бабӕрӕг кӕндзӕн Абхазы Республикӕ. Паддзахады сӕргълӕууӕджы балцы фӕлгӕтты бадзырдтӕ уагъд ӕрцӕудзысты Абхазы президент Рауль Хаджимбаимӕ. Афтӕ ма уагъд ӕрцӕудзысты рауӕрӕхгонд фембӕлдтытӕ ӕмӕ дыууӕварсон бадзырдтӕ Хуссар Ирыстоны делегацийы уӕнгты хайадистӕй. Фӕнд ма кӕнынц Хуссар Ирыстон ӕмӕ Абхазы Республикӕты ӕхсӕнадон палататы хсӕн бадзырдтӕ бафыссын дӕр. Президент Бибылты Анатолийы барамындмӕ гӕсгӕ нӕ республикӕйы Ӕдасдзинады советы нымӕрдарӕй нысан ӕрцыд Уалыты Валерий Павелы фырт. Барамынд йӕ тыхы бацыд йӕ бафыстӕй фӕстӕмӕ. Президент Бибылты Анатолий арфӕ фыстӕг арвыста Республикӕ Венесуэлӕйы президент Николас Мадуромӕ ацы республикӕйы хӕдбардзинады боны цытӕн. Паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, Хуссар Ирыстоны стыр аргъ кӕнынц Венесуэлӕйы къухдариуӕгад ӕмӕ адӕм. Нӕ паддзахады хӕдбардзинад банымайыны хъуыддагмӕ цы стыр хайбавӕрд бахастой, уымӕн. Ӕмӕ сын загъта сабырад ӕмӕ ӕнтысты фӕндиӕгтӕ. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны фӕдыздӕхӕны инвестицион программӕ реализаци кӕныны фарстыты фӕдыл Цхинвалмӕ ӕрцыд уӕрӕсейаг делегаци. Делегацийы уӕнгты йӕхимӕ райста хицауады сӕрдар Пухаты Эрик. Афтӕ ма уыдон фембӕлдысты республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрады къухдариуӕгадимӕ. Нӕ республикӕмӕ кусӕгон балц ӕрцыд уӕрӕсейаг делегаци, йӕ сӕргълӕууӕг у Уӕрӕсейы Федерацийы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министры ӕххуысгӕнӕг Анатолий Гулин. Делегацийы сконды сты ӕхсӕнадӕмон ӕмкуысткӕнынад ӕмӕ ӕхсӕнадӕмимӕ бастдзинӕдты, афтӕ ма финансон-экономикон департаменты минӕвӕрттӕ. Уӕрӕсейаг уазджыты ӕрцыды нысан у нӕ республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады модернизацийы фӕдыл мадзӕлттӕ реализаци кӕнын, афтӕ ма инвестицион программӕйы фӕлгӕтты арӕзтцӕуӕг объектты арӕзтадмӕ хъусдарын. Делегацийы уӕнгтӕ фембӕлдысты нӕ республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрады къухдариуӕгадимӕ. Фембӕлды рӕстӕджы ӕркастысты къорд фарстмӕ ӕмӕ банысангонд ӕрцыдысты фӕдыздахӕнтӕ, кӕцыты фӕдыл дарддӕр дӕр куыст цӕудзӕн. Уӕрӕсейаг делегаци йӕхимӕ райста хицауады сӕрдар Пухаты Эрик. Фембӕлды рӕстӕджы хицауады сӕрдар банысан кодта, зӕгъгӕ, ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады къабазы конд цӕуы фӕстиуӕгджын куыст. Уӕрӕсейы фарс стыр хъусдард здӕхт цӕуы модернизацийы программӕмӕ ӕмӕ ацы фӕдыздахӕны арӕзт ӕрцыд бирӕ. По плану модернизации системы здравоохранения, то есть развития здравоохранения республики. Есть хорошие продвижки уже, можно сказать, наметилась динамика улучшения работы Министерства здравоохранения, но я думаю, что нам еще надо очень многое сделать, чтобы полностью наладить работу в этой системе. Я не скажу, что до этого Министерство здравоохранения не работало, они работали в тех возможностях, которые они имели, но медицина тоже идет вперед. Фембӕлды рӕстӕджы Пухаты Эрик банысан кодта, зӕгъгӕ, медицинон объекты арӕзтадимӕ фӕхуыздӕр сты куысты уавӕртӕ дӕр, фӕлӕ уӕддӕр ӕнӕмӕнгӕйдӕр сӕрмагонд хъусдард здахын хъӕуы кадртӕм. Ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у ӕрмӕст ног специалисттӕ ӕрхонын нӕ, фӕлӕ ма бынӕттон кадртӕн дӕр сӕ квалификаци фӕбӕрзонддӕр кӕнын. Уӕрӕсейы Федерацийы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады фӕдыл уынаффӕгӕнӕг Игорь Галь куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ ацы фарсты фӕдыл конд цӕуы активон куыст. Уӕрӕсейы Федерацийы ӕнӕниздзинады хъахъхъӕнынады министры ӕххуысгӕнӕг Анатолий Гулин дӕр банысан кодта, зӕгъгӕ, нӕ республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады къабазмӕ хъус даргӕйӕ, хорз зонгӕ у, ныры рӕстӕджы ам цахӕм системӕ архайы ӕмӕ цы куыст баконд ӕрцыд, уыимӕ. Туда и Джавская больница, она у нас наконец заработала, работает. Вот. Знаурская больница капитально отремонтирована. В Цхинвале, вы знаете, вот такая красивая больница, республиканская, детская. Она запущена в эксплуатацию, и я думаю, что на сегодня, повторюсь, я уже об этом говорил ранее, на разных уровнях, что на сегодня это учреждение является лучшим на Кавказе по оказанию помощи детям. Это так. И по современному подходу в плане его строительства, и по оснащению медицинским оборудованием. Сейчас решается активный вопрос с кадровым обеспечением. Вот. Мы можем гордиться этим учреждением. Арӕзт ма ӕрцӕудзысты ноджыдӕр дыууӕ объекты: рӕуджыты низы диспансер ӕмӕ гуырӕн хӕдзар, кӕцытӕ дзуапп дӕтдзысты ӕппӕт нырыккон домӕнтӕн. Анатолий Гулин куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ гуырӕн хӕдзары бӕстыхай Цӕгат Кавказы хъуамӕ уа иууыл хуыздӕртӕй сӕ иу, куыд сывӕллӕтты республикон рынчындон, афтӕ. Фембӕлды рӕстӕджы бабӕлвырдгонд ӕрцыдысты, куыст цы фӕдыздахӕнты конд цӕудзӕн, уыдон дӕр. Битеты Ирина, Медойты Ринат, информацион рауагъд «Абон». Инвестицион программӕйы фӕлгӕтты дарддӕр дӕр арӕзт цӕуынц Цхинвалы уынгтӕ. Арӕзт цӕуынц Шанхай ӕмӕ Царзы микрорайонтӕм цӕуӕг уынгтӕ дӕр. Уыдон рагӕй фӕстӕмӕ сты проблемон. Ацы микрорайоны цӕрджытӕ ӕнӕрхъӕцӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсынц куыстыты фӕудмӕ. Нӕ горӕты дыууӕ микрорайоны Царз ӕмӕ Шанхаймӕ цӕуӕг уынгты арӕзтад хаст ӕрцыд ацы азы инвестицион программӕмӕ. Ныры рӕстӕджы уынгтыл конд цӕуынц зӕххы бын коммуникацитӕ ивыны куыстытӕ. Дыууӕ уынджы дӕр нымад цӕуынц проблемоныл. Зӕгъӕм, Гуыбаты ӕфсымӕрты уынгыл коммуникацитӕ ахӕм зӕронд сты, ӕмӕ сӕ баивыны куыст дӕр зынын кӕны бӕрӕг зындзинӕдтӕ. Ацы уынгыл ма бахъӕудзӕн электроэнергийы цӕджындзтӕ ӕмӕ газы хӕтӕлтӕ ивын дӕр. Коммуникацитӕ ивыны фӕдыл ӕппӕт куыстытӕ дӕр хӕст кӕны паддзахадон унитарон куыстуат «Водоканал». Были проведены работы по замене инженерных сетей водоснабжения, новые магистральные линии были проложены, также были выполнены работы по подключению жилых абонентов к городским сетям водоснабжения. Так как была проложена ранее в 2011 году новая магистральная линия канализации, к нему не было подводящих сетей к жилым домам, также были произведены работы по подключению жилых домов к городским сетям канализации. На данном этапе работы заканчиваются, в течение недели будут завершены все строительно-монтажные работы, и объект будет введен в эксплуатацию. Ахӕм куыстытӕ ма паддзахадон унитарон куыстуат «Водоканал» бакодта ацы аз капиталонӕй цалцӕг кӕцы 12 уынджы хъуамӕ ӕрцӕуой, уыдоныл. Ӕввахс рӕстӕджы эстафетӕ адӕтдзысты фӕндагон службӕтӕм. В этом году было по инвестпрограмме запланировано 12 улиц, это по инженерным сетям. На 8 из улиц на данный момент все работы завершены. На 4 улицах, это по улице Герцена, Колиева, тоже завершены в течение этого. Осталось только 2 улицы. Это Армянская улица и Братьев Губаев, где работы тоже завершатся в течение этой недели. Фӕндагон службӕтӕ аразынц ӕппӕт дӕр, цӕмӕй уазӕлтты раладмӕ 12 уынджы дӕр лӕвӕрд ӕрцӕуой эксплуатацимӕ. Йӕ коммуникацитӕ иууылдӕр сты ивинаг. Ӕрмӕст водопроводный канализационист, уыдон дӕ рухс, дӕ газ, дӕ ливнестоктӕ, уым бирӕ цыдӕртӕ ма нын ам ноджы мӕнӕ цӕуы оросительный каналмӕ цы дон цӕуы, мӕ уым дӕр нын стыр проблемӕтӕ, уымӕн кӕронмӕ куы нӕ сыгъдӕг кӕной, уӕд ам стонын байдайы, мӕнӕ стыр базары цур. Ӕмӕ йӕ куы асфальт кӕнӕм, афтӕмӕй нӕ куы рӕййафа, уӕд нын нӕ уынг иууылдӕр фехалдзӕн фӕстӕмӕ. Ацы аз Царз ӕмӕ Шанхай микрорайонтӕм арӕзт ӕрцӕудзӕн хӕрзвадат уынгтӕ. Сӕ арӕзтад ныридӕгӕн райдыдта. Ческоты Регина, Харибаты Арнольд, информацион рауагъд «Абон». Йӕ тӕмӕны ис бынӕттон мыхуырад рафыссыны кампани. Республикӕйы цӕрджытӕн фадат ис газеттӕ «Хурзӕрин», «Южная Осетия», «Республика» ӕмӕ журнал «Фидиуӕг» рафыссын. Периодикон мыхуырад рафыссыны кампани куыд цӕуы, уый тыххӕй у нӕ радон ӕрмӕг. Дарддӕр кӕны азы дыккаг ӕмбисы бынӕттон мыхуырон рауагъдӕдтӕ рафыссыны кампани. Ацы хъуыддаг уагъд куыд цӕуы, уый фӕдыл информаци базоныны фӕдыл нӕ исӕн къорд бахатыд агентад Югосетпечать-мӕ. Ам нын радзырдтой, зӕгъгӕ, республикӕйы цӕрджытӕ активондӕрӕй сӕхи ӕвдыстой азы фыццаг ӕмбисы. Азы дыккаг ӕмбисӕн уавӕр у тынг ӕвзӕр. Ӕппындӕр никӕцы министрад не рбахаста массон ӕгъдауӕй газеттӕ ӕмӕ журналтӕ, цӕмӕй рафыссой. Абоны боны онг Южная Осетия у 1500-ӕй онг, 1000-ы онг не схызти Хурзӕрин, 1400-ӕй онг у республикӕмӕ, 300 та фидиуӕг. Уый у тынг ӕвзӕр. Саулохты Зоя куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ цӕрджытӕ иууыл фылдӕр рафыстой газет «Южная Осетия» ӕмӕ уый фӕстӕ та «Республика». Мӕгуыраудӕр уавӕры сты газет «Хурзӕрин» ӕмӕ журнал «Фидиуӕг», кӕцытӕ цӕуынц ирон ӕвзагыл. Сын хицауадӕй дзырд куы нӕ, уӕд адӕм нӕ рафысдзысты. Йӕхӕдӕг чи фыссы, йӕхи удовӕй уый фыссы. Ерын закъазтаивта музей къуырисӕры абон ноджы ивӕм, фӕлӕ уыдон дӕр сты гыццыл. Газеттӕ Южная Осетия-мӕ Хурзӕрины рафыссыны аргъ ӕрдӕгазмӕ у 330 сомы, республикӕйы аргъ у 192 сомы ӕмӕ журнал «Фидиуӕджы» аргъ та у 90 сомы. Агентады нын куыд загътой, уымӕ гӕсгӕ бынӕттон газеттӕ ӕмӕ журналтӕ иууыл фылдӕр рафыссынц горӕт Къуайсайы. Районтӕ фыссынц, районты ис тынг дзӕбӕх отделенитӕ, тынг дзӕбӕх хицӕуттӕ, кӕцытӕ фыссын кӕнынц рапостхӕсджытӕн. Мӕ уыдон фыссынц, рафыссынц, уый рафыссынц районтӕ дӕр. Уым дӕр Знауыр нӕуи хъаст кӕны ацы полугодийы у ӕвзӕрдӕр. Уым дӕр ӕвӕццӕгӕн администраци кӕцыл бахӕс кӕной. Газеттӕ киосктӕ иууыл тынгдӕр фелхӕнынц газет «Республикӕ». Уӕйгӕнджытӕ куыд зӕгъынц, уымӕ гӕсгӕ ӕртӕ бонмӕ ауӕй кӕнынц ӕхцайы номыры онг. Уый фӕстӕ та адӕм арӕхдӕр ӕлхӕнынц «Южная Осетия» ӕмӕ «Хурзӕрин». Ацы газеттӕ кӕсынц хистӕр кары адӕм. Бынӕттон газеттӕ ӕмӕ журналтӕ адӕм кӕй нӕ кӕсынц, уый фӕдыл фарст хицауады сӕрдармӕ пресс-конференцийы рӕстӕджы радта газет «Хурзӕрин»-ы редактор Цгъойты Аринӕ. Уый нымайы, зӕгъгӕ, ныры рӕстӕджы Ирыстоны мадӕлон ӕвзагыл дзурынц цъус адӕм, ӕмӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у ирон ӕвзагыл цӕуӕг периодикон мыхуырад бахъахъхъӕнын. Ныртӕккӕйы дугӕн йӕ сӕйрагдзинад у информацийы хуызы интернет, ома интернеты тыгъдад алцӕуылдӕр фӕтых и, аиуварс сӕ кодта иуылдӕр ӕмӕ бацахста стыр бынат адӕймаджы царды. Фӕлӕ уый нӕ нысан кӕны, мӕ газеттӕ мал рафыссӕм, журналтӕ мал рафыссӕм, афтӕ дӕр бафӕрсын фӕстаг кӕд бакастӕ, зӕгъӕм, Хурзӕрины газет. Стыр хъыгагӕн, ахӕмтӕ бирӕ нӕ вӕййынц, ӕмӕ уый, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тынг мӕгуырау хъуыддаг. Уымӕй махӕн нӕ мадӕлон ӕвзаг цӕуы размӕ нӕ, фӕлӕ фӕстӕмӕ. Ныртӕккӕ нӕ тираж иу минмӕ дӕр нӕ хӕццӕ кӕны, мӕ уый у нӕхъӕн гос-паддзахады стӕм, хӕдбар паддзахады стӕм, размӕ цӕуӕм, мӕ нӕ мадӕлон ӕвзагыл алы бон дзурӕм, ӕмӕ мӕ уый кӕсы тынг зын. Хатын Иры дзыллӕйы номӕй кад кӕнӕм нӕ мадӕлон ӕвзагӕн, нӕ ирон дзырдӕн, нӕ аив ирон дзырдӕн ӕмӕ нӕ ирон мыхуырӕн. Ӕгасӕй дӕр нӕм иу журнал, Фидиуӕг ӕмӕ иунӕг газет. Бынӕттон мыхуырад ӕрмӕст газетты хуызы нӕ цӕуы, фӕлӕ ма электронон версийы дӕр. Зӕгъӕм, Хурзӕрин мыхуыры цӕуы интернеты дӕр. Дзебысаты Гуло мыхуыры къабазы кусы 40 азӕй фылдӕр. Хъуыды кӕны советон дуджы куыд куыстой, уый. Тынг хорзӕй йӕ хъуыды кӕнын Хурзӕринӕн. Уӕд Хурзӕрин нӕ уыди, фӕлӕ Советон Ирыстон уыдис. Мӕ нӕхъӕн республикӕ, нӕхъӕн Хуссар Ирыстон ахӕм хӕдзар нӕ уыди, мӕ ирон газет ма истаид. Ирон, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бӕрнон бынӕтты чи куыста, уыдон дӕр-иу бахӕс кодтой, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ-иу рафыссын кӕнын кодтой газет. Газетӕн йӕ тираж бирӕ уыди. 32 июля республикӕйы дзыллон информацион фӕрӕзтӕ нысан кӕнынц сӕ радон юбилей. Ацы хъуыддаг баст у 1906 азы ирон ӕвзагыл фыццаг газетты рацыдимӕ. Уӕдӕй фӕстӕмӕ Хуссар Ирыстоны цӕуӕг газеттӕ ӕвдыстой республикӕйы цӕуӕг ӕппӕт цаутӕ дӕр. Иу бон дӕр не рлӕууыдысты сӕ куыстӕй, ӕгӕрыстӕмӕй иууыл уӕззаудӕр рӕстӕджыты дӕр. Ацы газеттӕ сты нӕ паддзахады национ хъӕзныгад, ӕмӕ мах хӕсджын стӕм сӕ бахъахъхъӕнын. Гӕззаты Елена, Козаты Дзерассӕ, Хъоцты Александр, информацион рауагъдабон. Ныр 6 азы дӕргъы Знауыры районы Мугуты хъӕуы дыууӕ цӕрӕджы кӕнынц зӕххы куыст. Азӕй-азмӕ сӕ архайды бӕрӕггӕнӕнтӕ кӕнынц хуыздӕрӕй-хуыздӕр. Фермерты куыстимӕ базонгӕ нӕ уацхӕссӕг Оттаты Алена. Знауыры районы Мугуты хъӕуы цӕрджытӕ Бестауты Сергей ӕмӕ Махар 2 010 азы арендӕйы райстой 70 гектары зӕхх. Уӕд сӕ нӕ республикӕйы хъӕууон хӕдзарады министрад сифтонг кодта хоры тауинагӕй ӕмӕ ӕркодтой хорз тыллӕг. Фӕлӕ фӕстӕдӕр фермертӕ сфӕнд кодтой сӕхи тыхтӕй Ростовы гъӕдджын мӕнӕу ӕмӕ хъӕбӕрхоры тауинаг балхӕнын ӕмӕ сын ӕнтысгӕ дӕр бакодта. Бестауты Сергей ӕмӕ Бестауты Махар зӕгъынц, зӕгъгӕ-иу сӕ зӕрдӕрыст быдырты-иу ӕгуыстӕй куы уыдтой, уӕд. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ 2 010 азы сфӕнд кодтой зӕхх арендӕйы райсын ӕмӕ бакусын. Ацы аз дзы байтыдтой 50 гектары мӕнӕу ӕмӕ 2 гектары та хъӕбӕрхор. Ӕнхъӕлмӕ кӕсынц хъӕздыг тыллӕг райсынмӕ. Ацы аз Сергей ӕмӕ Махар ӕнхъӕлмӕ кӕсынц 60 тоннӕйы хъӕбӕрхор ӕмӕ 102 тоннӕйы та мӕнӕу райсынмӕ. Фарон аз та ӕркодтой 105 тоннӕйы хор ӕмӕ йӕ асламдӕр аргъыл ауӕй кодтой сыхаг хъӕуты цӕрджытӕн. Сергей ӕмӕ Махар сты куыстуарзаг ӕмӕ кӕд ӕрвылаз дӕр ӕркӕнынц хъӕздыг тыллӕг, уӕддӕр сын проблемӕ вӕййы йӕ реализаци кӕнын. Зӕгъынц, зӕгъгӕ, хорз уаид, йӕ ауӕй кӕнынӕн сын исты фадӕттӕ арӕзт куы рцӕуид. 2011 азы Минсельхоз ласта тауинаг ӕвӕд. 600 кӕсу хоры тауинаг. Мӕ джиат байтыдтам 100 гектары мӕ. Фыццаг аз дзӕбӕх ӕрзади. Уый тауинагӕн среализация кодтам ам бынӕттон идея радтон мӕ байтыдтой. Фӕлӕ дыккаг аз куы ӕрзади, уӕдӕй стеш фӕкодтаиккам иджы налыд мӕ джиу почти в 60 тонны беседис долганус мӕ. Афтӕ къаппеччытыл мӕ калгӕ акалдтам. Кӕд афоныл карст ӕрцӕуа, уӕд чи хъуамӕ иу 25 центнер, 30 центнеры онг райсӕм хорӕй. Мӕ иу фӕттӕ 25 центнер та мӕнӕу уыдзӕни, фӕлӕ йӕ проблема у, иуылдӕр тыдтытӕ сӕ фӕкӕнӕм ӕви. Йӕ реализация сейчас дӕр мӕнӕ тауинаг нӕ уыди, мӕ уый тыххӕй дӕр баззадаид мӕ. Чи ӕви стыр проблемон дӕр, ӕви лӕг куситисты тӕвӕдӕ. Фос дӕр лӕг хъавыди фос скӕнын дӕр, фӕлӕ джы бынат дӕр нӕй, фермӕтӕ дӕр джы ницы бынат чимӕ сӕ. Дӕр эде хор реализацияйы бӕсты фосӕн сет кӕнын кӕмӕ. Ясте джиджая рад ой кӕмӕ, фӕлӕ або. Хъӕбӕрхор ӕфснайынмӕ фермертӕ ӕрӕвналдзысты ацы мӕй, мӕнӕу ӕфснайынмӕ та августы. Ӕцӕг фермертӕ зӕгъынц, зӕгъгӕ, техникӕ кӕй нӕ фаг кӕны, уымӕ гӕсгӕ сын вӕййы проблемӕтӕ. Ӕфсирон культурӕтӕ та рӕстӕгыл ӕфснайд куы нӕ рцӕуой, уӕд ныгъзӕлынц ӕмӕ тыллӕгӕн йе рдӕг ӕнӕфтиаг фӕвӕййы. Хорз мӕнӕу. Ӕрмӕст куыдӕй бафсаджыстӕ, уый дӕр техникӕ нормальный рӕстӕгыл комбайнтӕ уӕд хорз джинс. Ен сервизы дыууӕ комбайны фарон ӕрцыдысты ӕмӕ йӕ убрать кодтой, фӕлӕ ас бирӕ тынг Ирыстон бирӕ Мӕ вовремя куы нӕ рцӕуа уборка, уӕд сӕфын байдайы нӕ хъуаджы. Сервизы бригадир уӕлӕ Наниты Толикӕн загътам, мадам, архайӕм, дам, ремонттам кӕнӕм комбайнтӕ. Обещаттам нын кӕнын, даже нӕ комбайн дӕр, дам, может, райсӕм. Мадам, ӕрцӕудженис вовремя уборка хен. Фенджыстӕм кӕд афтӕ уӕд хорз дженис. Нӕ республикӕйы бирӕ ис Сергей ӕмӕ Махары хуызӕн адӕймӕгтӕ, кӕцытӕ уарзынц кусын ӕмӕ архайынц сӕхи тыхтӕй исты саразыныл. Ахӕм адӕймӕгты фарс та ӕнӕмӕнгӕй хъӕуы балӕууын, ӕмӕ уӕд дӕ хъӕууон хӕдзарад дӕр размӕ рацӕудзӕн. Хъотаты Алена, Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъд «Абон». Дарддӕр базонгӕут, нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕ бонӕй 21 градусы, ӕхсӕвы та 17, уардзӕн къӕвда. Дзауы районы ивгӕ бонӕй 21 градусы, ӕхсӕвы та 17, уардзӕн къӕвда. Къуайсайы дӕр ивгӕ бонӕй 2 градусы, ӕхсӕвы та 17, уардзӕн къӕвда. Ленингоры районы ивгӕ бонӕй 22 градусы, ӕхсӕвы та 11, уардзӕн къӕвда. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгӕ бонӕй 22 градусы, ӕхсӕвы та 10, уардзӕн къӕвда. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Народы фембӕлдмӕ эфиры.